Diyos maray na aga po. Tatawagon, Saldi Consulta Bilano, 52 anyos ang edad, soltero, nag-ierok sa Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur, aki ni Tomas Bilano, asin Leonora Consulta, buot mag-agom kay Marites Bartolome Claudio, 46 anyos ang edad, soltera, nag-ierok sa Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur, aki ni Juan Claudio, asin Flora Bartolome. Ang sisay man pong may naaraman na kaulangan sa mga nakakasalon na nabanggit, tabi man po ipaisin na lang sa satuyang koro paroko para dai kita makaayon sa pagkakasala. Idulot man po sa misa niya ngunyan ang mga minasunod na intensyones, thanksgiving for all the blessings, and petition to pass the NC2 exam offered by Vanessa May Laurel. Thanksgiving and petition for safe travel and safety at work offered by Mr. Mark Joseph Laurel. Thanksgiving for the birthday blessings and gift of life. Petition for fast recovery of Michael. For the soul of Cesarina, Salome, Vicente, Hernane, Domingo, Josefina. Offered by Mr. and Mrs. Alfonso Claire and Ricaport family. Itan. Itan. Sound check, hello. Sound. Hey. Intensyon para sa kalag ni Milagros as in Esther, offered by Mrs. Felia Mera and family. Pinangkay. Stress ako, box.
Agnes. Hindi ka na din. Yung mo na si kayo lang mo naman pag-isip. Kasi tayo pagkataas sa observe dapat ang pag-isip. Son Dios y con santo. Diyos, maray na aga banwaan ng Diyos.
Ngunyan ang ikabainting Domingo kang ordinaryong panahon. Maaako daw niyato natabangan kita kan satong mga kapwa natanuson ang satong mga salanggibo. Dakol na beses nahabo niyatong pakiaraman minsan ngani nahiling niyato na bakong tama ang satong ginigibo. Sa liturhiya ngunyan pinapagiromdom kita kan karahayan kun kita magdangog, kun kita tinutuyaw huli sa salanggibo. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Heso Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanig kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamuhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya ako nangangadya, Santa Maria, Dani na Virgen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa Indo mga tugang, naku ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mahirak malugos sa tang Diyos na makakamuhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
bi kita. Ika, O Dios, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai nahihiling na karahayan, pabulosa ang kaladman kan pagkamot mo sa samong mga puso, tanganing kaming namumot sa imo sa gabos asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmaawot, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahadi, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa huring aldaw kan Jerusalem, pinatadida ni Jeremias ang banwaan, nabayaan ang syudad, asin makipag-ulian sa mga taga-Babilonya. Hinulitan niya ang hading si Sedekia na magsuko sa kaiwal. Alagad sinda dai nadango. Kaya sinda nadaog asin sinakupan kan mga dayuhan. Enot na babasaho. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi ang mga pinuno sa hari. Ipagadaan ining si Jeremias. Ta pinapaluyan niya ang buot kan mga soldados na nawalat sa syudad na ini, saka ang bilog na banwaan. Sa pagparataram niya sa inda, kan siring na mga bagay. Ang tawong ini, mayo nin pakilabot na mapatuninong ang banwaan, kundi buot na mapakaraot. Nagsabi si Hading Sedecias, uya siya sa kamot nindo, tamayong maginibo, anhade laban sa indo. Kaya kinuaninda si Jeremias, asin inapon sa bubon nin Melkias, na aki kanhade, sa looban kan gwardya. Itinunton ninda si Jeremias sa mga pisi, ang bubon mayo nin tubig, kundi laboy sana. Kaya nakalubong si Jeremias sa laboy. Nagluwas si Ebed-Melech sa harong kanhade, asin kinaulay ang hade. Kagurangnan kong hade. Maraot ang gibo kan mga lalaking ini, ki Propeta Jeremias. Inapon ninda siya sa bubon, magagadan siya duman sa gutom. Tamayo na nin tinapay sa syudad. Nagtugon ang hade kay Ebed-Melech na Ethiopia. Naan sabi, mag-iba ka nin tulong-pulong lalaki, asin hawasa si Propeta Jeremias sa bubon bago magadan. Itaramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ang simbag. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Naglaom ako, naglaom sa kagurangnan. Nagkiling siya sako, dinangog ang sakong pag-arang. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Hinawas niya ako sa nagbuburok-busok na bubon. Sa laboy kang katanyangan, pinatindog niya sa gapo ang sakong mga bitis. Pinasiguro ang sakong mga lakad. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Dangan tinawan niya ang sakong nguso nin bagong awit. Omaw sa satuyang Diyos. May hiling nindakol, asin matatakot sinda, dangan magsasarig sa kagurangnan. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Ako dukha, asin daing sukat. Isinasa isip ako kan kagurangnan. Tabang sako, asin dulagan ko ika. O Diyos ko, dai ka mag-abala. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Digdi mahihinanyog nyato, ang pangapudan sa mga Kristiyano, na tiuson ang sa indang mga kasakitan, huli ta si Jesus enot na nagpakasakit, huli sa sato. Asingon yan, yaon na sa kamurawayan, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat
sa mga Hebreo. Mga tugang, huli ta napapalibutan kita nin siring kadakulang panganuron nin mga saksi. Iapuntaan lambang gabat asin kasalan na nakasabit sa to asin matyaga kitang magdalagan sa karera na yaon sa atubangan. Anhiling ta sa pamayo asin kaglubos kan pagtubod, si Jesus, para sa kaugmahan na itinagama sa iya, nagtagal sa krus, pinabayaan ang kasusupgan, asin tuminukaw sa tuo kan trono kan Diyos. Huna-huna nindo sinagtyaga sa irarom kan siring na pagkontra sa iya kan mga parakasala. Tangaling da ikaw mo makapoy tanawaraan buot. Sa pakilaban sa kasalaan, dai pa ka mo nagtagal sa good na magpabulos nin dugo. Tataramot kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan manghay na bareta. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Aspil sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga disipulos, kalayo ang idinigdi ko tanganing idaklag sa kinaban asin ano ang buot ko o kung mauot lamang o kung nagmakot na lamang iyan. Igwa ko nin bunyag na ako ibubuntog asin kaniguan ang sakuyang hadit sagkod na mahaman na. Sa paghuna nindo, nagdigdi ako sa pagtaonin katuninongan sa kinaban, dai, nagsasabi ako sa Indo, kundi pagkabaranga. Tapuon ngunyan ang 5 sa sarong-harong, magkakabaranga-banga. 3 laban sa 2, asin 2 laban sa 3. Makikipagsuhay ang ama laban sa aking lalaki, asin aking lalaki laban sa ama. Ina laban sa aking babayi, asin aking babayi laban sa ina. Manugang laban sa iyang panugangan, asin panugangan laban sa iyang manugang. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-ungaw sa imo, Kristo. Paghuna nindo, nagdigdi ako tanganing magtaoning katuninungan, bakong katuninungan, kundi pagkabaranga. Iyo ini ang marahay na bareta. Hain ang karahayin kang baretang iyan. Sabi sa Ebanghelyo, sa sarong pamilya na may 5, magkakabaranga, 2 laban sa 3, 2 laban sa 2. Tapos,
maray na bareta. Ano ang karahayan kan baretang ini? All the while, mga tugang, ining mensahe ni Jesus na iiba sa gabos niyang mensahe. Dahil bistado si Jesus bilang para patuninong, ansa iyang mensahe, pagkasararo, pagkamuot, maski nga sa lumang tipan, kay Propeta Isaías, sabi ni Propeta Isaías, aapo doon siyang prinsipe nin katuninungan. Sa libro ni Propeta Mika, sinabi ni Propeta Mika na aapo doon siyang para patuninong. Maski kan si Jesus namundag, ano ang mensahe kan mga anghel? Hinanta subago. Sa daga katuninungan, sa mga marhay an buot katuninungan. Ang sayang mensahe katuninungan. Kan siya nagsisermon sa mountain, ano sabi niya? Paladan ang mga parapatuninong. So ang sayang mensahe, puro sana katuninungan. Kan sinugo niya sa iyang mga disipulos naman dua-dua, ano ang instruction niya? Sabihin nindo sa harong na yan, ang katuninungan mapas sa Indo. In fact, bago siya naghali, ano sabi niya sa iyang mga disipulos? Katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa Indo. So, sabihin, ang entirong mensahe ni Jesus, puro katuninungan. Sa John chapter 17, anong sabi ni Jesus? Nagpangadyi siya sa Ama. Anong sabi niya? Ama, ipinapangadyi ko na sinda magkasararo, siring na kitang dua saro. So, sabihin, ang mensahe ni Jesus, pagkasararo, katuninungan, pagkamuot, pagkatapos ngunyan, sasabihin sa Ebanghelyo, paghuna lindo, nag-igda ako sa pagdaraning katuninungan. No way! Bakong katuninungan, kundi pagkabaranga. Ano bot sabihin kayo ni mga tugang? Tandaan ta na kan si Jesus manitawo, ano ang sayang misyon? Tanganing itao sa satuya ang kaligtasan. Tanganing itaw sa tuya ang katuninungan, sa satuyang puso, iyo yan ang satuyang kaipuhan. Alagad, paano niya isinagibo ang misyon na iyan? At the cost of His blood. Mahal. Sa iyang dugo. Kaya nga ni mga tugang, sabi niya sa satuyang ebanghelyo, igo akong bunyag na sakuyang aakoon. Asin kaniguan ang sakuyang pagmaot na iyan mautob na. Ano ang bunyag na iyan? Ang siyang pagtios, ang siyang pagsakit. Sa madaling sabi mga tugang, si Jesus dahil niya lang hinalat na dahil lang siya naghahalat na mangyari sa iya ang sayang pagtios, kundi labi-labi ang sa iyang pagmaot na iyan mautob na. Dahil mga siya nagsabing, dahil manlugod mangyari. Dahil, kundi sabi niya, labi-labi ang sakong pagmaot na iyan mautob na. Kaya nga sabi niya sa Ebanghelyo San Juan, pag ako initaas na sa krus, I will draw all men to myself. Dadarahong kusinda sa sakuya. Garo masana sinasabi niya na, labi-labi ang sakuyang pagmaot na ako, maipako na sa krus. Tanganing pag nahiling nindo na ako nakapako na sa krus, ma-realize nindo ang pagkamuot kang ama sa Indo, asin kamuman mamuot sa ama. Labi-labi ang pagmaot ni Jesus na kita, mamuot sa Dios, arog kakusog kan sa iyang pagkamuot sa Dios. Kaya mga tugang, iyo inian sa iyang misyon. Dahil iyo niyan sa iyang misyon, iyon ang invitasyon sa satuya.
Aako unta ang misyon niyang ini, nin pagkamuot, nin katuninungan, nin kaligtasan, o dae. Pag eleksyon baga nagkakarampanyahan. Iboto nito kami, iboto, yun ang sabuyang programa. O kita, pag eleksyon, kita ang madesisyon. Sa ingkas, sa wala, sa tuo. Ang iba masabi, di ako maboto, maboykot ako, neutral, tanganing may sa kuyang maghinanakit. Ta ini, amigo ko, ini, padihong ko. Di na lang ako maboto. But in the case of Christ, di kita pwedeng maging neutral. Either for Christ or against Christ. Kaya nga ni sinabi niya na, labi-labi ang sakuyang dara, kalayo, pagkabaranga. Why? Dahil kung pipiliun ta na magsunod sa iya, itong mga taong dai nagsunod, magigitang kakontraryo ninda. Kaya digdi magkakaigwa ng pagkabaranga. Sa madaling sabi, ang madara ng pagkabaranga, bako si Jesus kundi kita. Dahil sa iyang mensahe, kaipuhan tang magdesisyon. Dahil pwedeng neutral. Masabi kita, neutral lang ako, dahil ako mahiro. No. Kaya ang pagpili, it is between good or evil. For Christ or against Christ. Dahil mga tugang, pag pinita si Kristo, maski sa satuyang pamilya, kung igwa dyan na dahil magpili sa iya, dyan magkakaigwa nin pagkabaranga. And that choice is non-negotiable. Dahil kita pwede magsabi na, okay, dahil si agom ko habo, di dahil naman ako. No. Ang pagpili is a personal one. Kaipuhantang individual kita magpili, pipili untang sa iyang mensahe o dae. Kaya nga ni, diyan kita magkakaigwanin pagkabaranga. Dahil ang pagpili sa kagurangnan, nangangahulugan ning pagtios. Taano? Pagtios. Sa inot na babasahon, si Propeta Jeremias, labi-labi ang sayang pagmaawot na itao sa tao ang mensahe na hali sa Diyos. Alagad ang mga tao, dai inako. Ano ang ginibo sa iya? Dahil dai inako, ano ginibo? Ihinulog siya sa bubon. Dahil siya ginadan, outright. Dahil siya ginadan. Why? Tanganing gadanon siyang luway-luway. Itong bubon, may yung tubig, alagad may laboy. Asin duman sa laboy, imposible siyang mabuhay. Kaya nga ni, gradual ang paggadan sa iyan, mas masakit na kagadanan. Ihinulog siya sa bubon, alagad. Ang kalayo, kan pagkamot ng Diyos, iyo ang naghiro sa rong dayuhan, si Abel Melek. Iyo ang dayuhan na nagduman sa hadi, sinabi sa hadi, ngayon mahal na hadi, maraot ang ginibo nila sa propeta. Kaya ang hadi nagsugo na mag-iba kang 30 katawo, haawason nindo si propeta Jeremias, hali sa bubuntanganing da siya magadan sa gutom. Ang pagkamot kang Diyos, ang kalayo kang pagkamot kang Diyos, iyo ang nagligtas kay Jeremias. Ano ang sinasabi sa satuya sa inot na babasahon? Kung kita magiging masinunod-sunod sa kabutan kang mahal na Diyos, arog ki Propeta Jeremias, day kita maglaom na malakaw kita, umahig na kita sa bed of roses. Sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo, no disciple is greater than his master. Siring na ako pinasaluiban ninda, kamuman papasaluiban ninda. Kaya ang pagpili sa kagurangnan, nangangahulugan nin pagtios. Pero ano daw? Buot sabihin daw na okay, gusto kong magtios, ako ang mensahe kang kagurangnan. Buot sabihin, habo ko kang kaugmahan. No. Tano? Dahil ang pagpili sa kagurangnan mga tugang, tatawan ang kanin pambihirang katuninungan sa imong puso. Basta daing mo paghalion ang sa imong mata,
sa kagurangnan. Iyo yan ang mensahe sa ikaduwang babasahon sa surat sa mga Hebreo na apparently sinurat kan disipulo ni San Pablo na ibinaing niya ang buhay sa sarong karera, daralagan, sa sarong stadium, daralagan. Sa ituyang pagdalagan, tangani kitang mas madali, mas makaskasan sa tuyang pagdalagan, ibugtakta ang mga bagay na nakakaulang. Ano ang mga bagay na ini? Ang kasalan, kapaabaw-abawan, pride. Ibugtakta, tanganing mas madali ang sa tuyang pagdalagan. Natatandaan ko mga tugang, igwa akong mga amigo na mga siklista, kampanahon, mga Marlboro Tours, baga, saro sa inda, amigo ko na taga-digdingan ito sa Ocampo. Sabi niya, kami nga father, pag nagpapahiringalo, ang ginigibo mi, ining mga balukag ninda, ini balukag, barahimo ninda, inaahit ninda iyan. Taano, nakakaulang nga iyan, father, sa duros. Kung igwa ka ngayong barahibo, inaahit ninda ngayon, tanganing ang sa mga pagbisikleta, mayong sagara sa duros. Sabi ko, kanon, pati nga ako barahibo, hinahali. Yung nga, father, hinahali niyenta, ulang iyan sa duros. Tangani mas makaskas ang samuyang pagbisikleta. Ibo na sa nakakalion. Yes. So kaya sa ikaduwang babasahon, sinabi din sa surat sa mga Hebreo na ibugtakta ang mga bagay na nakakagabat sa satuyang pagdalagan. As in, i-focus tan sa tuyang atensyon kay Jesus. Tandaan ta, sabi sa ikaduwang babasahon, si Jesus, dahil siya nagsuko, dahil siya nag-surrender, dahil siya nagpundo, hanggang sa inako niya ang korona ning pagkapako sa krus. Alagad ang premyo, sobra pa sa tama. Ano yan? Ang pagkabuhay liwat. Iyuman ini ang mangyayari sa satuya. Pag pinili ta ang mensahe kan satuyang kagurangnan, anong mensahe nga ni? Katuninungan, pagkasararo, pagkamuot, no matter what they say, no matter what people would say about me, I don't care. Basta ako ang sinusunod ko, ang sakuyang kagurangnan. Kaya nga ni, kung sinda kontra, digdi magkakaigwaning pagkabaranga, alagad ini, dahil sa satuya, magpaluyan ng buot, kundi mas lalong kumusog ang satuyang buot sa pagsunod sa satuyang kagurangnan. Dahil palang nahaloy nag-celebrar kita kan kafiestahan ni Saint Maximilian Kolbe. Yan. Si Saint Maximilian Kolbe, nag-celebrate kita kan sa iyang kafiestahan kang Pit sa 14. Si Saint Maximilian Kolbe, ikinulong siya kang Nazi, padi ni, ikinulong kang Nazi. Alagad maski na siya yaon sa kulungan, nawaraan sa iyang kaugmahan, pinapasakitan siya, yes, sa kulungan. Ikon mo yan, kanang freedom, pero ang freedom, dahil sa iya nahali, maski sa laog kang kulungan, maugmahon siyang pinagpropagate ang devotion kiina. Nawaraan sa iyang kamunduan, ang kaugmahan, in fact, mas lalo siyang naugma. Dahil nagtitios siya para sa satuyang kagurangnan. As in, itong may sarong preso nagagadanon, dahil niya mamidbid, idinusay niya ang sa iyang buhay. Kaya sabi ni Jesus, nagdara ako igdi ning kalayo. Ang kalayong ini, kalayo nin pagkamuot. Kaya si Saint Maximilian Kolbe, ginadan sa pagkamuot sa kapwa, alagad mo niyan, na siya? Saint Maximilian Kolbe. Kaya tandaan ta mga tugang, kung pipiliin ta si Jesus, makakamati kitang kontraryo, makakamati kitang oposisyon. Nahiling po dito yung mga tao, mga yaon sa inutan na mga naka-rielo, mga kuyan po ini, mga Catholic faith defender. Dahil pinagdidipinsahan ninda ang doktrina kan sa tuyang simbahan, nakakamati sindang oposisyon hali sa mga kontra sa simbahan, mga protestante. Alagad maski na nakakamati ning oposisyon, pinaglalaban ninda
ang pagtubod sa satuyang kagurangnan. Kaya nga ni sa mga Catholic faith defender, aram na ninda iyan na sinda ibabas sa social media, mudahon, sasabihan na bobo, gamos na panraraot, gigibuhon sa inda, alagad sa katahaw ka ini, mas lalo sindang nagiging makusog. Kasubanggi, nakikidebate ako sa ako nakikidebate sa iglesia. I'm sorry. Si sa kuyang pamangkin. Ngaya, uncle, ang classmate ko ngaya, pigdidebate ako. Ano ang sa kuyang isisimbag? Naugma ako sa saya at sa sayang murang edad, gusto niyang depensahan ang katukduan kan sa tuyang kaguranan. Ipangaji ta mga tugang na dakol pa kitang mako ang mga defensor of faith, mga CFD, nganing ipaglaban, nganing depensahan ang mensahe kan sa tuyang kaguranan, na daw asinda ipersigir, da asinda minaatras, taano si Kristo, kay Kristo naka-focus ang sa indang atensyon. Kaya mga tugang, ipangajita, sabi ni Jesus, ang aanihon dakol, alagad ang paraani kadikit. Kisay kita mahagad ng paraani sa iya. Maghagad kita sa iya na magdakol pa ang magdepensa kan sa iyang simbahan. Kaya nga ni ang moto kan mga CFD, Pro Deo et Ecclesia, for God and for the church. For the love of God, for the love of the church, andam akong ipaglaban ang sakuyang kagurangnan. Maski na makamati ako ning oposisyon. So let us pray na magdakol pa ang satuyang CFD, asin ngunyan, masasaksyan ta ang oath-taking kan mga bagong CFD sa Archdiocese of Cáceres. Let us now witness the oath-taking of our newly elected officers of the Archdiocese of Cáceres, Catholic Faith Defenders, to be led by CFD's Cáceres Spiritual Director, Reverend Father Danilo B. Arnante. Ang president po kang Catholic Faith Defender, aapo doon ang mga ma-oath-taking, tanganing magtindog digdi sa inutan. Good morning po. Apo doon ko pong saro-saro ang mga officers kang CFD Cáceres 2025. Vice President Internal, Ro Manuel Z. Bryce Jr. Magtindog tabi digdi. Sige na. Vice President External, Brother Andrew Kaalim Pingol. Secretary, Sis Bipanya Trasmanyo. Treasurer, Sis Nancy A. Olanyo. Auditor, Bro Robelson Perez. PIO 1, Bro Rogelio Balin Jr. PIO 2, Bro Basil Blasco. Board of Trustees, Sister Paz P. Albao, DM. Bro Fril Alde, Sis Bernadita Bermijo, Bro Russell B. Lara, Bro Homer Domingo Olea, Sis Clara Arcalleja, Sis Maria Francia Nismal, and Sis Virginia A. Viñas. Asin ang satuyang president, iyo si Brother R.B. Gajitorena. As the Catholic Faith Defender Cáceres Spiritual Director, let me lead our new officers in taking their oath. Kindly raise your right hand and all say together, in the name of the Most Holy Trinity, I, having been elected as of the Catholic Faith Defender Cáceres, do hereby wholeheartedly and willingly pledge to fulfill the responsibilities of my office without reservation and selflessness, always in the spirit of obedience and fidelity to God and to the Church, according to the manifold talents and skills given to me
for the welfare of this organization. So help me God. Let us pray. Lord God, in your loving kindness, you sent your Son to be our shepherd and guide. You continue to show your love for us by sending leaders to your people to sustain and direct us. Bless our newly inducted officers, chosen by your people to lead this organization, the Catholic Faith Defenders. Fill them with patience and love, wisdom and understanding, prudence and peace, joy and charity. Let your spirit uphold them always as they take up their new responsibilities, always done in obedience and fidelity to you and to the magisterium of the church. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Iyan po ang satuyang new set of officers sa kang Catholic Faith Defenders, Archdiocese of Cáceres. Bilang pag-ako po sa inda, palakpakan ta sinda. Congratulations. Matindog po ang gabos. Umabot man sa buhay ang mga pagsubok, isusunod ta na lugod itong ano. Tukaw ko na po tabi, madali lang. May itatao po kaming Certificate of Recognition duman po sa dati ming Spiritual Director. So babasahon ko lang po. Certificate of Recognition. This certificate is proudly presented to Monsignor Noe P. Badiola, PC, in grateful recognition of your devoted and selfless service as Spiritual Director of the Catholic Faith Defenders Cáceres Chapter from February 2020 to February 2025. Given the 17th of August 2025 at the St. Peter Baptist Parish, Old Moriones, Ocampo, Camarines Sur, signed Brother Irby Garge Torrena, CFD Cáceres President, signed Reverend Father Abe Arganyosa, CFD National Theological Advisor. Yan po. Yan, si Monsignor Noe Badjola po iyo ang nag-aataman sa inda, ang sa indang formation, trainings, kaya pinapasalamatan ta si Monsignor Noe Badjola. As in, may pig-isip ako subago na nalingaw, naramdaman ko na igo po sindang programa sa Mother's Touch sa radyo kada Sabadong Banggi, alas 8 ning Banggi. Mag-tune in po kamo sa Mother's Touch 98.3 FM. DWRV? DWRV? Ayan. So mag-tune in po kamo sa DWRB 98.3 Barabanggi po igwasindang programa Catholic Faith Defenders. So kaya congratulations girare sa Indo. So, igawa po kong award ini para sa tuyang president. Although from 2000 to 2020 to 2025, although 5 years na po siyang naging president Timi. Basahon ko lang po ining Certificate of Appreciation, Catholic Faith Defenders, Archdiocese of Cáceres, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Bro Irby T. Garchitorena, CFD President, in recognition of his invaluable service
and unwavering dedication to our organization, the Catholic Faith Defenders. Your guidance and devotion have been a true blessing to our community. We are truly grateful through Deo et Ecclesia. Given this 17th of August 2025 at St. Peter Baptist Parish Church, Old Moriones, Ocampo, Camarines Sur, Philippines. Sign, si dati mo pong Spiritual Director, si Monsignor Nuip Ibadjola. Bro RB, pakireceive po. Ate po. Okay, thank you very much, brother. Congratulations, Brother RB. So siya po ang president kang CFD Caceres na very zealous sa iyang passion to defend the Catholic faith. Matindog na po kita. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan kaglalang kan langit asin daga asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta ipinangiram huli kan Espiritu Santo namuda ki Virgen Maria pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato ipinako sa krus na gadan asin ilinubong huminilig sa mga gadan kanikatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan suminakat sa kalangitan nagtutukaw sa tuokan Dios amang makakamhan hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan nagtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko sa pagpakinabang ni mga santos sa pagpatawad ng mga kasalan sa pagkabuhay liwat ni laman sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Umabot man sa buhay ang mga pagsubok asin kahorasaan nagsasarig kita na an sa tuyang langit no na Ama dahil nagkukulang sa sayang tabang sa mga maimbod sa iya sa pagtubod. Sa lambang kahagadan sa tung simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamili. Tanganing ang mga namamayo sa mga simbahan na tinutugis asin pinapasakitan huli sa pagtubod, maging makusog asin magdanay sa pusog na pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga magurang dai magluya sa pag-utob kan sa indang katungdan sa natukduan ang sa indang kaakian sa dala ning pagtubod asin sa Kristiyanong pamuhay-buhay ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga hobines maging makusog sa pagsayuma kan mga naglalakop na kaisipan asin pamuhay-buhay natumang sa satong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagaataman sa mga nagehelang maging matinios sa saindang pagmangno asin pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sagod pa man sa kahadean kan Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, sinubol mo ang sa imong aki sa pagtabang sa samuyang mga kahorasaan, rangaha kami sa mga pagsakit, asindanay kaming pakusuga sa pag-utob kan sa imong tataramon, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Amen.
Magpamibig ang mga tugang tanan sa basin sa indong atang, magkani kung akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnan ang samong mga atang nahuli kaiyan nahaman ang mga mamuraway na pagpatinao-tauhan tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo magkanigong sa imo man sana mag-ako huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Dios na makakamhan asin daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin pinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabon nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo ni Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mga boss, asin magkakan ka ini, kaya nasa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Sino man pagkapabanggi pagkuhan niya Benitanes sa singgiran at salamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini, tayo ng kalis kan sa kuyang dugo, kan bato asin dati natipan, napapabulosan para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa sako. Mystery kan pagtubod. Amen.
kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siriman, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na nin Diyos, kaiba ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiraskan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asi magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasaalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Unita sa imo
katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imo simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Magpatinarawan ko kaganda din katuninungan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mahasalang kan kinaban, paladan mo inaapod sa pamanggi kining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa mga
Mamibi kita. Matindog po ang gabos. Huli kay ning mga sakramento kagurangnan, kaming nakisumaro ki Kristo, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nakaagid. Sa iya, digdi sa kinaaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit. Siya na nabubuhay as naghahade sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Giraray sa August 30, yung 29 Foundation Anniversary kan sa tuyang parokya, kaya pagkaaga magkakaigwa kitang mass wedding, nakakualang po kitang duwang padis, asin sa pagkahapon, PWD Day. Asin dahil kaini, naghahanap pa po kita ng mga generous hearts na makikipagtabangan sa pag-akomodar niya to kanlampas ang gatos ng mga 200 ng PWD yata ang nakalista. Kulang pa po ang satuyang pundo, haranina ang satuyang okasyon. Baka mangyari ka ni tarawanan talang sindang tigsararong ice candy. So kaya nagtutok-tok po kami sa mga generous hearts na makipagtabangan po. Salamat sa sakuyang classmate na nakahiling kang misa niya to live streaming, nagpadara po siya ng 5,000. Classmate, thank you. Dahil ka na mention na ron. Sa pizza 21 hasta 29, iyo ang Novenary Mass in honor of Divino Rostro, alas 4 po ning hapon digdi sa parokya. But sabihon kay ni, dahil alas 4 ng hapon ang misa ta, may kitang alas 6 na agang misa. Sa pizza 29, August 29, iyo ang Traslasyon Procession, mapuon alauna pasiring po sa OLPC, Our Lady of Peña Francia Chapel sa Tinurungan. Asin duman po magkakaigwagiraray ng Novenary Masses, alas 4 nin hapon. Asin ang satuyang Fluvial Procession, gigibon sa September 6. So, imbitado po gabo sa mga CFD, imbitado kamo sa September 6 sa hilingon doon sa muyang selebrasyon kang Peña Francia. May naiiba. Asin ang mga envelope and candle sponsors po para sa kafistahan kan sa tuyang ina, available po sa satuyang parokya. Sa aga, iyo ang SKK orientation, digdi po sa satuyang parokya, ano po ni Vicarial orientation, digdi po sa satuya gigibuhon, asin iniingkaminarmi po ang mga miyembro kang Paris Pastoral Council na kung pwede po magdara ka mo nin, ano to, Ate Maya? Ano dadarahon? Gulay na natong. Kung ano po ang sa indong madadarang panira sa lunch, pag lunch, dakol po inita siyam na parokya ang madigdi sa aga po iyan. Ano? So kaya kami narmi ang mga members of Paris Pastoral Council na mag-contribute po. Dawa magdara lang po kamong para sa duwa katawo. Okay na po yan. Duwang dosina katawo. Okay na po yan. Yan. Sa aga po yan po alas 8 ning aga hanggang alas 3 ning hapon. Asin padagos po sa tuyang recruitment kang altar servers, mga lalaki lang po ang mga babae pwede kamo sa choir. Ang mga babae pwede sa choir, mga lalaki lang po ang sa tuyang nire-recruit na mga altar servers. Siring man po, yan, another recruitment, music ministry. Salamat. Igwan naman kita ng choir. Kan Domingo, lampas sang gatos si nag-choir. Ay, sang gatos lang pala si nag-choir. Asin, dahil po kay ni,
may dagdag po kitang recruitment. Ano po yan? Si gusto pong depensahan ang satuyang simbahan, pwede po kamong mag-member sa Catholic Faith Defenders. Kaya po ining mga yaon digdi, o bako po ning mga taga-digdi sa tuya, mga taga-Naga, igwang si Sister Paz, salamat Sister. Sister Paz, kay bahan ko ni sa Jamaica. Kan mag-mission ako sa Jamaica, siya ang Lola Miduman. So, kaya si Lola Paz, Sister, thank you very much. RB, salamat sa pagdaradigdikan CFD na samuya po ning Ondra kang St. Peter Baptist Parish na ining sa indong oath-taking gibunig di sa samuyang parokya. Salamat po. Pakan. Ayan. Sana ba ko ni ang ultimong pag-irig di. Welcome po, permidig di sa samuyang parokya. As in, sa mga padagos po ang pagsuporta sa pangangaipo, as in proyekto kan sa tuyang parokya, Diyos po ang magbalos sa saindo. Aram kang Diyos, kung si isay po kamo, aram kang Diyos ang nasa isaindong nasa puso, balusan lugod niya kamo kang of His choices blessings sa saindo, as in sa saindong pamilya. Diyos mabalos po. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo, Amen. magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.